Oes rhywun yn eich ysgol chi sy'n gallu cyfansoddi? Hoffech chi ganu cân Nadolig ar deledu? Wel, mae Carol yr Ŵyl yn ôl. Cyfle I chi fod yn greadigol a chyfansoddi Carol I blesio'r beirniaid a rhoi eich ysgol ar lwyfan cenedlaethol. Di chi am fentro? Am fwy o fanylion, e-bostiwch prynhawn da at tinopolis.com. A phob lwc I chi gyd.